Nws yuav mus, tus tsov dlha ntag, ob tug, ob tug, ob tug, ob tug, ob tug. Nyob zoo ib hnub tshiab rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nawb. Tej zaum nej pom kiag li no xwb ces nej yeej paub hais tias qhov no yog qhov twg thiab yog lub zos twg na yom. Nyob rau ntawm no na yog lub tsev lauj tag pem no ces yog Txiab lub na. Ôi giời ơi, ib plag mas lub nav hlo xwb tas. Hnub no ces peb coj peb tus ntxhais tuaj lauj tsev na, lub tsev ntawm no ces zoo li yog yawm tub lub, yawm tub, yawm tub tso dab rau niam txiv zos yom. Nej ces thaum ua ces nej coob coob tuaj ua na, tam sim no ces tuaj lauj ces yeej tsis muaj leej twg na, tsam ces kuv coj kuv ob tug ntxhais thiab niam ntxawm peb plaub leej tuaj, tab sis mas chim no kuv mam li tuaj. Ob tug me nyuam tuaj ntej na ces ob tug me nyuam lauj tag ib lub, tiam sis mas lauj hauv xwb os, ho niam ntxawm lauj nrad na. Hnub no ces peb tuaj lauj tsev, peb tuaj lauj tsev, peb lauj Txeej Muas lub zos Mov Vim es zos Pheej Kab tiam tshiab na. Lub tim no ces yog Txhum lub na, nej tsis tuaj ces zaum no yog zaum kawg nej pom peb cov tsev xwb na. Ntawm no yog lub zeb thiab tus cug. Ua cas meb tus cug ib sab xwb na tus na. Meb tus cug es twb tsis ncaj qhov cug li as. Tsis muaj leej twg li ces peb cov niam tub peb tuaj nrog niam ntxawm lauj xwb na. Thaum uas ces nej coob coob ua, tab sis mas chim no lauj ces yeej tsis muaj leej twg tuaj nrog peb lauj li ces tsuas yog niam ntxawm hais kuv niam thiab ib tug tsauv tuaj nrog niam ntxawm lauj, tab sis mas kuv niam thiab tus nyab ntawd nws ho tsis khoom na, tsis khoom ces tsis muaj leej twg tuaj li ces kuv niam tias tsis muaj leej twg tuaj nrog niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv lauj ces cia peb cov niam tub tuaj na, peb cov niam tub tuaj. Tab sis kuv ob tug me nyuam tub ces pheej mus ua si ces ob tug me nyuam ntxhais noj su tag ces kuv kom ob tug me nyuam ntxhais tuaj ua ntej ho kuv ces kuv tuaj ua qab na. Kuv tuaj ua qab ces chim no kuv nyuam qhuav tuaj na, chim no ces twb yog hnub twb qaij, twb tav su dua lawm na. Ob xyoo tag los no yom, xyoo ua ntej ces niam ntxawm lawv ua qos rau lawv qhov teb no tab sis tij lawv ho muab ua tsev na yom. Ces lawv khawb qos tag ces lawv tseg ib xyoos no lawv tsis ua dab tsi rau hauv na, tsis ua dab tsi rau hauv, lawv ua ib qho pob kws me rau nram kev tuaj xwb. Tab sis xyoo no no ces niam ntxawm lawv yuav rov qab ua teb rau hauv no ces lawv ho muab lauj na, lawv luaj tag lawm. Nag hmo, zoo li nag hmo lawv nyuam qhuav tuaj luaj no, lawv nyuam qhuav tuaj luaj tag tab sis tshuav cov tsev no ces tsis muaj neeg lauj li ces nws ntau ntau kawg no. Ces tsis muaj neeg lauj no ces hnub no ces yog hnub so ces peb so hnub no thiab. Ces peb nyuam qhuav tuaj no na, noj su tag ces peb nyuam qhuav tuaj lauj tsev no xwb na. Leej twg khoom ces tuaj nrog peb lauj tsev na. Tsis muaj leej twg li, ces kuv coj kuv ob tug ntxhais tuaj lauj tsev. Ces nkawd tuaj ces nkawd ob leeg ces nkawd lauj tag lub no na. Niam ntxawm no ces niam ntxawm lauj tag Txhum lub na, ces zaum no ces niam ntxawm ho mus lauj lub nrad na, lub nrad yog Tsua Lauj lub. Niam ntxawm ho mus lauj Tsua Lauj lub na, ho nyob li rov qab sab pem no ne yom, rov qab sab pem no. Ntawm Txiab lub no ces tej zaum yog nag hmo txiv ntxawm thiab niam ntxawm lawv lauj lawm. Nyob li peb lub rov qab pem ces tsis tau lauj li na, tsis tau lauj tsis tau kov li na. Xyov li tiag. Kub li kub, cua mas quaj vwg xwb, tej nqeeb no mas ntau li ntau xwb. Ib ncig no mas nws yeej khaub qhuav tas zaj tas zog xwb na, ces ntshe zaum no mas ntshe kawg hlawv mas ntshe lom zem li xwb na. Tab sis txawm li cas los muab cov nqeeb no coj mus thab los yog muab khaws rau ib qho twg ces mam li hlawv thiab ces nws kuj tsis muaj dab tsi thiab na. Ces yog ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus los mus nrog niam ntxawm thiab peb cov niam tub sawv daws los lauj tsev na. Ob tug me nyuam no ces nws kawm ntawv xwb ces hnub no tias lauj tsev no npaj tuaj thaij duab nkaus xwb na, tsis ua dab tsi li na. Npaj tuaj thaij duab xwb na. Nqa kuv lub xov tooj tuaj ces kuv tuaj txog ces ob leeg yeej thaij tau ib co mog nyoos cuag zaub ntsuab lawm xwb ntag. Es meb nqus txuj hlua tsis nqus txuj hlua pav nqeeb lawm? Ob leeg pav nqeeb coj mus tau zis taws no na. No kuv niam tias niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd ob leeg tuaj, ob leeg tuaj lauj no tab sis mas txiv ntxawm ho maj maj mus saib txiv ntxawm cov qaib cov liaj thiab no ces txiv ntxawm mus nram teb lawm ces niam ntxawm ib leeg xwb na. Ces niam ntxawm tias kom ib leeg lauj ib lub, ib leeg lauj ib lub no ces ob tug me nyuam lauj ib lub, niam ntxawm lauj ib lub. Ob tug, ib txuj hlua nyob hauv, meb tsis xav li tus dai tuag hauv no los? Ntshai puj dlaab. Es meb twb pas tas meb nim lauj, yog lauj puab paav zoo no meb lauj los? Kho siab pom tej tsev no. Ib tug luj tag kis nyob hov na, nyob nram hov nws yog ib tug tsuag na. Nram hov, tim hov, tim hov na, tim hov li, hov li. Nws yuav moog, tus tsuag dlha, ob tug, ob tug, ob tug, ob tug, ob tug. Fuab lug peg nuav na, tseem mus txhom tsuag no koj tsis mus. Nab mus peg huv koj na. Nab kag, lawm. Tus nab ko nyob huv, huv koj lug tsi yog es npaum tawm huv cov nqeeb ko lug vas.